Iko membahas-bahas orang kayo lo balik aku tu sana. Yo nak sadar lah orang kayo bantu aku dah. Lai jo orang kayo nan cici lo. Tapi ada dulu orang kayo aku tu sana. Nyo kayo baru ke kayo baru. Nani nyo batu apa nan kice nyo paling batu nyo. Inyo yang paling santiang nyo. Mangicek orang nyo paling santiang membanggakan nan urangku kice bodoh sebelah nyo. Tu kadang ni pikir nak mangala paja aku bantu ipo nang icek kan. Inyo na santiang bayak nang kadang na ketek na mudo nak tantu di nyo do. Kat orang tua ke ngicek inyo na santiang bantu inyo lo la paling lamoy di dunia ko. Cik nak iko ko cik kan. Kalau ka dipikir pajam mereka iyo sabanta kayo nyo cik na. Sadan Tuhan sina maha kayo cik na. Ndak mudi ko benar cik. Kalau iko kadang mangicek na jo nyawa-nyawa kalian tu bisa dibali cik. Itu kalau parah tu sana kalau orang kayo ngicek mereka tu. Jo nyawa-nyawa awak ka dibali cik. Saran Tuhan memang dia tu bisa nak pandang yang ngicek dia tu nyawa kalian kena bali nak dodo langsung cabut lah mati masuk tanah. Kalau orang kayu surang kon dak sana mangicek onge sangat kongenyo na paling santiangnya inyo na paling hebatnya. Kalian tu tengok kalian tu bingung kalian tu tele ngiceknya kan. De batu tu benar orang kayu ngicek kalau mansai sana. Kadang ni fikir nak Baado na orang kayu bantu. Kecek nyo kayu nyo ko kakekal kaabadi no sana. Subanta di baliak tapak tangan di Tuhan takon fayakon cek Tuhan na. Bisa mularai inyo na kalau kayu ko titipan sana. Kok ka menolong urang ditolong. Ija menolong urang dikata-katai urang dulu. Baru ka ditolong. Kalau ka menolong tu ikhlas, tolong-tolong kon dak urang ka ditolong dikata-katai urang dulu. Ibu-ibu hati urang sana banyak tai buat ti urang jawab sana berdoa orang tua unde Tuhan tambah kayo selasi paja akuanya. Indak mendoakan dan sabana kayo tu do. Supaya inyo sadar. Beko la tibo de tenak ka putar la tibo di bawah nak tempi baliak ba alo rasu ko dape gilo itu disumpah di urang. La banyak orang nyumpah nawak sana balakukan dak urang. Atu ni pikir nak orang kayo ko. Kayo selaku menolong-nolong rasa aja mau pe. Aja ngicek antuk wa. Iko kadang wak jantan. Wak jantan. Muncong samuli batino. Kak mintang ke kayo di urang di barandahan saja. Awak nang paling batunya, awak nang paling santai, awak nang paling hebatnya. Dek tibo di awak tu bantu itunya. Cuba li di urang kayo pada itu bisa lo orang ngicek pada itunya. Kok di awak kayo. Jadi orang-orang kayo bantu tu sana tolonglah diubah tu. Nak paralu bantu tu do. Kayo kalian tu nak keribuk mati do. Ancak dipakayo amal ibadah jariah lah. Ana raton ke dipakayo mari itu sombong. Banyak kayo raton cak banyak kayo rato. Tapi ijana sombong maleh. Nan sombong tu punya Tuhan. Tuhan yang boleh sombong. Lai terangal sana. Nan kayo, nan baru kayo, nan lamu kayo. Nya nak lo saduan lah orang kayo bantu tu. Tapi lai lo cik-cik bantu itu. Baru-baru ke kayo barulah ongem tampun. Aden mah itu dan entahlah. Tuan-tuan kok kayo dan misuak jaman tu itu dan sana yo doa-doa dan sana yo. Kalau kayo saling berbagi. Pitih tu kayo tu titipan di Tuhan. Suai tu sana